Adam xudan da bəzər verir, salam bəndə həziz basan baş basan alam xoşan edir. Ümid ki, həmək davamlı bas səhət mən deyə və afiyyət vətəndaşda baş edir. Vətən eşq to iftiharam, vətən dər rəhət can nisar. Əmroz mi xeym kətlər dəhi yək kəçörlüyə qiyon şədə ki, bəsiyar mazadar, bəsiyar asanız başıma nişan bətən. Mod lazımə, yək kilo kəçörlüyə. Nim kilo soğan, nim kaşık çay hurri moçisiyat, yak kaşık çay hurri nemek, yak kaşık çay hurri moçisiyat. Ben de siz bir deli hattınız ki kaçoluru post meykenin diyor, ama post işmeyden meykenin. İkaç olur ya kavkaş kadım aldı degen doktayım. Şu an bir denk ki tamam kaç olur zira olasından. Ve alayra bari 5 dakika coşmaydım ki ve sobami nokum girek şağı. Namakum alalama meykunum. İkaç olur 5 dakika coşmaydı. Nerim şıda maksat boşuma meyken ki nokum gir, nokum gir şıda. Alalım şıda sof meykunim. Kaçalım onu nasıl bir şey? İmmat şu mesela uğrağını daha mahluk meykenim. Nemek kadar avcuşan dokta bileyim. Bazım kaçalırı meykenim ki hıttan ek defa imkan kanın. Eğer nemek şikam bu meykenim diye kama nemek malava kanın. Dege her maç şu mesela iki hoş durayın hıttan meykenim de ince alava kanın. Bazen nono, pudina, ne bileyim kısım anı olsun mu? ببینید که بعد از 20 دقیقه داداش بسیار خوش پخته شده و شما ببینید که روغن جذب نکرده یعنی کارش بسیار خوب است که تک کچولی جور داده شود و بیدیم شد روغن اصلا جذب نمی کنه اگر نانای خوش پودینه آنده دسترس دارین میتونین که روی کچولو باش بدین این کچولو رو بسیار خوشمزه و خوشتم میسازه تشکری خاص از عزیزایی که ویدیوهای من میبینن لایک میکنن حمایت میکنن و عزیزایی که جدیدن به چینلم پیوست میشن اونا رو خوش آمدید میگویم این بود ویدیو امروزی ما امید که مورد پسند همه شما قرار گرفته باشد تشکر از اینکه تا آخر ویدیو با ما بودین خداوند یار و مددگار همه شما